Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ижкарын туннэ ужзэ азьланьтоз вань удмуртъёслэн ӧтчамзы. Делегатъёс операя но балетъя Пётр Ильич Чайковский нимо театре люкаськозы. Валтӥсез ужпум — Удмурт Кенеш огазеяськонлы выль тӧро быръён но резолюция кутон луоз. Ӝытпал Удмурт Элькунлэн тӧроеныз Александр Соловьёвен сӥё-дано пумиськон ортчоз. Пусъемон, туэ съезд нырысьсэ кык нунал ӵоже ужа. Озьы бере шугъяськытӥсь юанъёсты сэрттыны-пертчыны дыр но тросгес. Россилэн пӧртэм улосъёсысьтыз но каръёсысьтыз вуэм 400 котыр делегатъёс толон куать пӧртэм секциосын ужазы. Лэчыт юанъёс ӝутэмын вал этнополитика но эрикрадъёсъя площадкаын. Татын куашетон потӥз конгрессэ мынӥсь делегатъёслэн лыдзыя. Рос-прос вераськон пӧрмиз ивор вӧлмытон амалъёсъя площадкаын, семья политика но тазалыкез утёнъя секциосын. Нимысьтыз асьсэ площадкаязы люкаськылӥзы егитъёс. Котьку сямен вӧсь карись юан анай кылъя. Со сярысь секциын вераськем сяна, ӧтчам кутсконын нимысьтыз вераськиз ассоциацилэн тӧроез Игорь Семёнов. Съездлэн нырысетӥ нуналыз тодэ кылёз кема возьмам воштӥськонъёсын но. В настоящее время готовится законопроект об изменениях в республиканский закон о языках. Назрел также вопрос о создании специального совета, который координировал бы работу министерств и ведомств по решению самых злободневных задач сохранения и развития удмуртского языка. Такой координационный орган может быть образован при председателе правительства. Удмурт кылэз тодӥсь чиновникъёс уждунзы борды ватсэт басьтыны быгатозы. Со сярысь туннэ журналистъёсын пумиськоназ вераз Кун Кенешысь йӧскалык политикаысь кышкыттэмлыкъя но Кун Кенешлэсь ужзэ радъянъя комиссилэн кивалтӥсез Энвиль Касимов. Ӵектосъя, уждунзы борды ватсэт басьтыны быгатозы ёрос, кар но элькун тӧрлык ёзъёсын тыршись, калыкен ужась, удмурт кылэз тодӥсь чиновникъёс. Макем ӟеч но мур со тодонъёс эскероз нимысьтыз ӧри. Аттестацилэн йылпумъянъёсыз ватсэтэн быдӟалаез вылын шӧдӥськыны быгатозы. Со чиновниклэн окладэзлэн 1-ысен 15 процентозяз вуоз. Элькунысь йӧскалык политикая министерстволэн ивортэмезъя, али кун но ёрос чиновникъёс пӧлысь 25 процентэз гинэ удмурт кылэз тодо. Соослэсь лыдзэс будэтон катэ пыртоно та воштонлэн валтӥсь ужпумез. Таӵеез быдэс шаерамы но ӧвӧл. Вавож ёросысь Каменные Ключи школа-садын «Бӧляк» ансамбль кылдытӥзы. Отчы пырисько ваньзы: дышетӥсьёс, воспитательёс, нылпи садэ ветлӥсьёс, пиналъёс. Ансамбле ветлӥсьёс азьын сылӥсь бадӟым ужпум — удмуртлыкез ӟучомем гуртлэн улоназ пыӵатыны. Светлана Добрякова пыр-почгес. Удмурт кылэз выльысь дышетон борды басьтӥськизы Вавож ёросысь Каменные Ключи школа-садын. Нырысетӥ вамышъёс кутско нылпи садысен ик. Азьвыл школа Каменные Ключи ӟуч гуртын вал. Сое ас вакытаз выжтӥзы Ӟозлуд-Какся удмурт гуртэ. Нылпи учрежденилэн нимыз озьы ик кылиз — Каменно-Ключинской. Но Ӟозлуд-Какся гурт ӟучомыны кутскиз. Али нылпи садын ошмесин программая ужало. Воспитательёс отчы асьсэлэсь ватсанъёссэс пыртӥзы. Валтӥсез — анай-атайёс пӧлын ужез радъян. Мед вераськозы удмурт сямен, мед асьсэлэсь удмурт кылзэс сётозы пиналъёссылы. Трос шудонъёсыз, тани собраниосы но люкаськом ке, ӵош шудӥськом пиналъёсын. Азьло дыръя шудонъёсыз мед пиналъёссылы вералозы шуыса, медам вунэтэ шуыса. Удмурт шудонъёс, кырӟанъёс, эктонъёс улоназы мед пыӵалозы шуыса, школа-садын «Бӧляк» ансамбль кылдытӥзы. Отчы пырисько ваньзы: дышетӥсьёс, воспитательёс, нылпи садэ ветлӥсьёс, пиналъёс. Таӵе золо быдэс шаерамы но ӧвӧл, анай-атайёслы адӟем карымон мед луоз. Алигес гинэ ортчытӥмы вал анкетирование анай-атайёс куспын, начальной классын дышетскись пиналъёслэн анай-атайёсынызы, но со анкетирование огласянь ӧжытак паймытӥз но, но шум но поттытӥз. Малы ке шуоно, анайёс пумит ӧвӧл удмурт кылэз дышетыны. Тани 64 анай-атайлы анкета сётэмын ке вал, куинез гинэ пумит вал удмурт кылэз дышетыны. Гуртын удмуртлыкез выльысь улонэ пыртыны дышетӥсьёсты валтӥз одӥг учыр. Вить ар талэсь азьло татын «Артана» этнофестиваль ортчиз. Солы дасяськыкузы дышетӥсьёс чапкиськизы: гуртысь сям-йылолъёссы вунэмын. Али татын уже куто «Дор выжы» программаез. Соя тыршо шаертодонъя материалэз люкан бордын. Кылем ар сӥземын вал Быдӟым ожысь ветеранъёслы, туэ — школалэн историезлы. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдэ вуымтэосты но кутскон шор ёзо но вылӥ ӧнер дышетсконъёсысь студентъёсты уже интыян удысын 2015-тӥ ар понна устоез уж сётӥсь. Таӵе конкурс ортчиз шаерамы. Солы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Вожвылъяськонэ 30 предприятиос но огазеяськонъёс пыриськизы. Гурт возёсъёс пӧлын нырысетӥ инты басьтӥз Ува ёросысь Свердлов нимо колхоз. Кудӥз строительёс бордын ужало, кудӥз ужа животноводствоын, посыпка нулло. Пичиоссэгес кутӥськом ини вес вылэ, мертасько, кӧня бусыысь вуэ. Вож турын силос гуосы, сӥзьылзэ тоже вес вылын ик соос ужало КЗС-ъёсын. Туннэ ведь пиналъёс кутыны туж трос юанъёс. Центр занятости мыноно, значит, опекунствое мыноно. Ми куддыръя асьмеос транспорт но сётӥськом, райцентре ветлыны мед быгатозы шуыса. Ижкарын туннэ Россия Кун Думаысь йӧскалык ужпумъёсъя комитетлэн кенешонэз ортчоз. Со Россиысь йӧскалык политикая 2025-тӥ арозьлы чаклам кун стратегиез улонэ пыӵатонлы сӥземын луоз. Москваысь куноос Удмуртилэн та удысъя ужан амалъёсыныз тодматскозы. Кенешонэз шаерамы ортчытон сярысь огкылэ вуэмын вал Удмуртилэн Москваын нуналъёсыз дыръя. Ужрад Удмурт Элькун понна котыр ласянь пайдалыкен берытскыны кулэ. Тунсыко луоз, дыр, ваньмызлы, кин лыктоз Москваысь татчы, Удмурт Элькунэ. Тунсыко луоз, кызьы ми ужаськом, кыӵе пӧртэм тунсыко проектъёс ортчытӥськом, кыӵе асьме тӥни та 20 арлэсь но тросгес ни ужаськом но, сомында опытмы вань. Малпасько, тӥни та заседание бере каньылгес но луоз Москваын коньдонъя ужан. Элькунамы азьланьтӥське пельняньлы сӥзем фестиваль. Со улсын пӧртэм интыосын та пӧрам сиёнлы сӥзем ужрадъёс ортчо. Бере уг кылё нылпи садъёс но. Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садын таиз арня быдэсак пельняньлы сӥземын. Покчиос возьматӥзы, соос пельнянез сиыны яратэм сяна, сое пӧраны но туж усто пӧрмыто. Анастасия Тутаева азьланьтоз. Али тросгес пызь татчы каром. Собере пельняньмес асьмеос нырком. Шаплы керттылӥзы азькышетъёссэс, дӥсязы изьыоссэс, кутӥзы дускоосты но бугырсконъёсты. Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садысь покчиос пельнянь пӧраны дышетско. Таӵе акци нылпи садын пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль улсын быдэс арня мынэ ини. Пуксёнэ, кылсярысь, удмурт калык сиёнэз лэсьтыны дышетскизы тужгес пичиосыз. Мон картошкаен пельнянь пӧрасько. А кыӵе пельнянь сиыны яратӥськод тон? Бадӟым. Азьлогес ик кутским ини тодматон уж нуыны пиналъёсын, соин ик соослэн мылкыдзы лаптамын, возьмало со нуналзэс, ку соослэн черодзы вуоз шуыса. И пӧраськыны дасесь соос, шумпотыса лыкто. Валлян картошкаен, толон кубистаен, туннэ выль рецептъя кутӥзы, кузятэмен. Кузятэм понӥськом. Но дуръёссэ туж юн чепылляськом, тани тазьы. Ыльнянен ужаса, пластилинэн сямен ик, пиналъёслэн киоссы но моториказы умойгес ужаны кутске, пусъё дышетӥсьёс. Нош нылпиослэсь быгатонлыкъёссэс пусъё анай-атайёс. Чечым сиёнэз пӧраны соос но мыло-кыдо басьтӥськизы. Игнатьевъёслэн семьяязы пельнянь кутонэ асьсэлэсь тунсыко амалъёссэс пырто. Вань сыӵе малпанъёс или пожеланиосты, тестэ понӥськом, и кинлы со сюроз. Тӥни озьы. Кинлы уксё понӥськод отчы, кинлы нянь. Ӵуказе покчиос мукет пушкесэн пельнянь пӧралозы. Со льӧль буёло но улмоен луоз. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Совето вакытысь кинофильмъёсысь Валентин но Валентина нимо актёръёсын но кырӟасьёсын туспуктэмъёсты но книгаосты адӟыны луоз Ижкарысь йӧскалык лыдӟиськонниын. Отын яратӥсьёслэн нуналзылы сӥзем адӟытонэз кинолэн ареныз герӟазы. Пыртӥмы материалъёс, информация, сыӵе тодмо, дуно асьме артистъёсмы сярысь, кинъёс нуллӥзы та чебер нимез. Тани та адӟытонысь адӟиськомы Валентина Талызинаез, Валентина Теличкина, Валентина Серова, Валентин Смирницкий, Валентин Гафт, но трос-трос мукетъёссэ. Трос фильмъёсын кырӟа Валентина Толкунова, чиган романсъёсты кырӟа Валентина Пономарёва. Совето вакытэ вордскем но улэм калык шуныт тодэ ваёнъёсын учкоз ни соос шоры. Нош туала егитъёс анай-атайёссылэн, песянай-песятайёссылэн пинал дырысьтызы актёръёсын но киноосын тодматскозы. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе. Чебер нунал тӥледлы, ӟеч луэ.